Halò! Feasgar math, nach tig thu a-steach? Ciamar a tha sibh? Tha mi glè mhath. Chan drafft. Ò, bhò, seall, seall. Chan fhada gus nach bi duine air fhàgail air an eilean seo. 'S e an fhìrinn a bh' aig Coinneach Odhar. Nothing left but grey lag geese and Englishmen. Cò th' ann an Coinneach Odhar? Leòdhasach. 'S e bhrathan-saothair a bh' aca air uaireigin. Bha e fortanach gu leòr gun robh an dà shealladh air. Canaidh cuid nach robh ann ach breugan ach chan eil mi cinnteach. Dè na rudan a dh'inns e a thàinig fìor? Uill, coimhead timcheall ort. Bha turas a bha seo, thuirt e nach fuiricheadh taigh mòr Bhaile na Cailleach ann an teaghlach Chlann Raghnaill. Agus dè thachair? 'S ann leamsa a tha e, is cinnteach, cinnteach, eile nach e Dòmhnallach a th' annamsa. Dè fios agaibh mun dà shealladh? Iomadach turas a chunnaic do phiuthar rudan. Tha e a' ruith air taobh do sheanmhar. Cha chuireadh e iongnadh orm nam biodh e ort fhèin eile. Ach seo dhut falbh, a Mhìorbhail. Bidh do mhàthair a' feitheamh. Ok, oidhche mhath. Oidhche mhath, ma-thà, eile. Dè tha thu a' dèanamh an-diugh? Taca ri beathaichean a thoirt dhachaigh bhon chaisteal. Ma thèid sibh faisg air a' chaisteal a-nochd, bithibh faiceallach, tha mi a' smaointinn gu bheil rudeigin a' dol a thachairt. Carson? Dè tha ciallachadh? Dìreach bi faiceallach. Ach èist, Dòmhnall, sgìre feuchainn ris an t-eagal a chur oirnn. Chan e siud a tha mi a' feuchainn ri dhèanamh. Tha mi air rudeigin eile fhaicinn. Tha mi a' smaointinn gu bheil an dà shealladh agam. Ò, na bi gòrach, a chaptain. Eile dhuinn, 's toil leam thu, 's toil leam fhìn a Lochain, mas toil leat mi, 's toil leam thu, 's gur òg a thug mi gaol thu. Tha mi air rudeigin eile fhaicinn. Ach dè a-nis, dè tha thu air fhaicinn? Tha taigh a' dol a dhèanamh fhèin. Aye, right. Tha thusa dìreach craicte. Aye, Iain, carson a tha thu a' sguireadh dhen ghòrach seo? Chan eil duine gad chreidsinn. Chì thusa! Feumaidh tu e, feumaidh tu. Gus creid thu. Feumaidh tu. Thèid mi dhachaigh còmhla ri mo mhàthair. Cha robh dad air fhàgail. A bheil thu ceart gu leòr cumail ort leis an agallamh? Tha. Innis dhomh, dè bhios do mhàthair a' dèanamh? Ag obair san sgoil, 's e teacher guidance a th' innte. Is bha duine no dithis a' bruidhinn rium gun robh Iain air rudeigin a ràdh mu dheidhinn seo. Bha sinn a' togail buntàta aon latha agus tha e deiseil a bhith ag ràdh ris an ùine mhòr gu bheil an dà shealladh air, 's chan eil duine ga chreidsinn. Leig a-mach mi, teine! Tha naidheachd dìreach air tighinn a-steach gu bheil teine mòr air a bhith ann an oifis a' phoilis ann an Uibhist. Fhuair iad a h-uile duine a-mach gu sàbhailte ach aon phrìosanach a chaochail anns an teine.